En este caso, esos son los que se van a utilizar para adultos y hay uno que se utiliza también para pediátricos. Hay un pediátrico. Dijimos que los tubos de cultivo máximo, capacidad por tubo, en el adulto es de 8 a 10 cc o ml, ¿verdad? Máximo. Y Sí, en el niño son 4 ml máximo por de llenado del tubo sí. para sangre de cultivo. Sí, eso sí lo he encontrado. Ujú. Y si le toca en algún momento hacer cultivo de sangre, saber que en el niño se usa uno solo, generalmente. En el adulto se usan dos. Como dijo el profesor, anaeróbico y aeróbico para hacer cultivo de ese tipo. Esa es la diferencia. Ujú, Sí, ujú. así. ¿Algo más? ¿Alguna otra pregunta? ¿Alguna otra duda? Bueno, adelante, profesor. Bueno, vamos a hablar entonces ahora sobre lo que son las tareas del asistente médico, una revisión y entre estas tareas. Ustedes van a ver, habíamos hablado de la parte anterior de la clínica y la parte posterior, ¿verdad? La parte anterior es la parte que podría ser que ustedes cubran en algún momento algo administrativo y la parte posterior es donde se realizan las partes clínicas. Entonces, en las partes administrativas podría ser que estén contestar el teléfono, ayudar en hacer citas, preparar alguna información para cobro, comunicarse con los pacientes, llenar alguna información en los cuadros clínicos, tomar signos vitales en los pacientes, realizar flebotomía, preparar a pacientes para electrocardiograma y tomar el electro. Pero vamos ahora a enfocarnos en lo que es los signos vitales esta noche. ¿Qué es lo que nos interesa de los signos vitales? Entonces, los signos vitales básicamente son medidas que se deben de tomar en cada visita que hace el paciente a la oficina y son indicadores del balance interno del cuerpo, ¿verdad? Esto representa un estado de salud y enfermedad. Si están normales, podemos decir que alguien está en un estado de salud adecuado. Y si están con alguna anormalidad, podemos decir que hay presencia de un hallazgo en el signo vital que nos sugiere alguna patología que podría ser una infección, una deshidratación, una sobrecarga de líquidos, dependiendo de los hallazgos. Así se va a interpretar el resultado del signo vital que esté anormal. Los que nosotros conocemos son la temperatura, el pulso, la respiración y la presión arterial. Estos son los que se conocen como signos eh, vitales o signos cardinales. Recientemente, ¿verdad? Por ejemplo, la Administración de Veteranos de Estados Unidos y la Comisión Conjunta de Hospitales ha designado otro no es signo vital, pero se ha incorporado a la valoración como una constante, es el dolor. Ahora ya se pregunta el grado de dolor. ¿Cuánto dolor tiene? Del 1 al 10. ¿Cuánto le duele? Es una quinta constante a valorar. También la saturación de oxígeno se puede medir como constante que se sobreagrega a las constantes vitales tradicionales. La, la- Ahora, también tenemos lo que son las medidas antropométricas, que la medida son de altura, peso de una persona. En los niños más pequeños podría ser la circunferencia de la cabeza, la circunferencia del pecho. Son otras medidas antropométricas, ¿verdad? Ya que se agregan no a los signos vitales, sino que es como a la visita de estos niños para llevarles un seguimiento. Ahí les muestro yo algunos rangos normales de signos vitales, según grupo de edad, pulso, respiración, presión arterial. Vamos a ver que los pulsos en los niños y las respiraciones son rápidas y a medida crecen, llegando a la adultez, ya se vuelven un poquito más lentos en comparación al niño, ¿verdad? Y lo opuesto es con la presión arterial, ¿verdad? El valor es un poquito bajo en los niños recién nacidos y a medida crece se va haciendo un valor más alto comparable con el del adulto, que podemos decir que es un hallazgo eh, normal. Recordemos que lo importante de los signos vitales es que sean exactos, ¿verdad? Cualquier variación que encontremos nos puede indicar la presencia o la ausencia de un proceso de enfermedad, como puede ser que se esté retirando la fiebre, que el paciente esté respirando mejor, menos rápido, no que en el rango normal, y eso nos puede ayudar a hacer algún cambio en el tratamiento. Otra cosa que también debemos de recordar de los
signos vitales que son influenciados por factores físicos y emocionales. Si alguien está nervioso, puede respirar más rápido, tener el pulso más rápido. O si está después de un esfuerzo físico, también puede tener la presión alta, el pulso rápido. Entonces hay que darle un tiempito que se recupere, que se relaje antes de tomar las lecturas que vamos a tener como consecuencia de la visita. Vemos el primer signo vital, ¿verdad? La temperatura. Esto es un balance entre la pérdida y la producción de temperatura en el cuerpo. Básicamente es la temperatura. Refleja un equilibrio en la producción y la pérdida. Existen dos tipos de temperatura en nuestro cuerpo. Una es la temperatura central y la otra es la temperatura superficial. La temperatura central es aquella que tenemos en tejidos profundos, ¿verdad? Como pueden ser los que están en las cavidades del cuerpo. Recuerden que hablamos de cavidades en la primera reunión. Entonces, las cavidades tienen unas temperaturas centrales. Estas temperaturas permanecen relativamente constantes, casi no cambian. Mientras las temperaturas superficiales son las que están más a ras de piel, tejidos subcutáneos, grasas. Al contrario con la central, estas sí descienden y se elevan de manera como respuesta al entorno, ¿verdad? Si el entorno está frío, la piel se me pone fría. Aunque la temperatura central esté más caliente, la piel se siente fresca, fría. O si está haciendo mucho calor en el exterior, mi piel se siente caliente, tibia, aunque mi temperatura central sea normal. Entonces, son los dos tipos de temperatura. Recordemos que el cuerpo produce de forma continua temperatura en base al metabolismo que tenemos, ¿verdad? Entonces es un equilibrio básicamente de la pérdida y producción. Factores que pueden influir en la temperatura, la edad, las variaciones del día, ¿verdad? En la noche hay gente que se siente más fría, a mediodía más caliente, se hace ejercicio, el estrés puede una influencia en la temperatura, el entorno o el tipo de hormona, ¿verdad? Hay las mujeres especialmente a medio mes, por factores hormonales, pueden experimentar un incremento de temperatura y ser ese un hallazgo que puede guiar, que puede haber una ovulación, todo eso son factores que pueden influenciar la temperatura en el cuerpo. Bueno, también la temperatura que se considera normal es aquella que decimos que está en intervalos normales. Es la de 36 hasta 37.5, podemos decir que es una temperatura considerada en intervalo normal, si está entre medio las dos. Cualquier alteración por abajo de 36 dijimos que es una hipotermia y si es por arriba es una pirexia o una fiebre. El término pirexia significa, para fines prácticos, arriba de lo normal, fiebre, ¿verdad? También tenemos hiperpirexia, que es una fiebre alta, que se considera por arriba de los 41 grados centígrados o 105 Fahrenheit, y es una fiebre alta. Una pirexia podría ser elevaciones de 0.3, 0.5 por arriba del valor normal. Tenemos 38 grados, una pirexia, una fiebre de elevación mínima. Tenemos algunos sitios donde tomamos temperaturas. Tenemos ahí la temperatura rectal, la oral, en la axila. Ahora tenemos ya termómetros que se pueden medir la temperatura a la zona del temporal. También en el oído se puede tomar la temperatura del tímpano, temperatura timpánica. Ahí están los valores que les dejo de valores medios y de valores ya hipotermia o de pirexia o hiperpirexia. ¿Verdad? Ya valores ya muy mínimos, por abajo de 34, ya es una hipotermia bien marcada, que ya es una persona que estaría ya en una condición ya premortem, pues ya nadie puede subsistir a una temperatura así. Ahí les muestro algunos tipos de fiebre que se pueden ver. Fiebres continuas, fiebre intermitente y fiebre tipo remitente. La continua es aquella que sube del valor normal, tiene fluctuaciones pequeñas, pero nunca vuelve al valor normal. La intermitente es aquella que sube y baja, y en algún momento puede pasar al valor normal o por abajo del valor normal y volver a subir, sube y baja, es intermitente. Y la remitente es una muy parecida a la continua, con valores de fluctuaciones bien marcados. Son los tres tipos que se pueden ver. Ahí les dejo una fórmula para hacer una conversión de tipo manual,
por si ustedes tuvieran el valor de en Fahrenheit, la pueden convertir a centígrados, ¿verdad? Una multiplicación, resta y multiplicación. Y si tienen el valor en centígrados, la pueden convertir en Fahrenheit, también es una multiplicación y suma. Si acaso lo tienen que hacer a mano, con una calculadora, se puede hacer fácil. Ahora, las lecturas, recordemos que tienen que ser hechas de manera exacta. No olvidemos que la temperatura rectal, por ejemplo, tiene una temperatura 1 grado por arriba de si se considera se compara con la oral. Por ejemplo, si la temperatura rectal marca 38, significa que si yo la homologo con la oral, sería 37. Tengo que restar ese 1. Y lo contrario, al axilar, si me marca 40, no olvidemos que está, o si me marcara 39, digamos, que está 1 grado abajo. Le tengo que sumar el 1 y digo, bueno, comparada a la oral sería 40. O sea, sería una fiebre. Entonces son fiebre ya llegando a un valor moderada, ¿verdad? Casi una fiebre de grado alto. Ahí tienen los tipos de termómetros que se ven en el mercado actual, digitales, timpánicos, desechables, axilares, rectales. Vienen de varias modalidades, desde los más sencillos hasta los más complejos. Todos tienen la capacidad de hacer las dos lecturas, centígrados y Fahrenheit. Uno puede setear el termómetro al valor que quiere. Si lo quiere en centígrados o lo quiero yo en Fahrenheit. Es fácil. En estos que son reusables, recordemos que hay que cubrirle el- la punta metálica que tienen ellos. Hay que cubrirselos con unos cobertores de plástico. Si se van a usar, no hay que usar el mismo cobertor en varios pacientes, ¿verdad? Se utilizan cobertores de plástico y se desechan por paciente. Eso con el propósito de no hacer una infección cruzada entre pacientes. Acá lo pueden ver, ¿verdad? El termómetro tiene esta punta metálica. Yo lo cubro con este cubierta plástica, que una vez ya tome yo la temperatura, ya lo descarto y ya le pongo una cubierta nueva por paciente. Ahora veamos el otro signo vital, es el pulso. Este pulso lo que nos hace es reflejar la fuerza del latido del corazón, o sea, cuánta fuerza pone el corazón para sacar una cantidad X de sangre, que es el volumen latido. Eso se considera el pulso a distancia, esa fuerza palpada a distancia, una arteria superficial del cuerpo. Hay que palpar una arteria que esté cerca de una superficie y se presiona de forma suave contra una superficie ósea. No hay que apretar demasiado fuerte porque en ese caso no voy a palpar nada. Siempre se palpa, pero no se pone mucha fuerza sobre la arteria para darle un espacio que ella pueda sentirse en mis dedos. Entonces los pacientes recuerden que tienen que estar en una posición confortable, cómoda, con la arteria de preferencia al mismo nivel o por abajo del corazón, con el brazo o el miembro relajado y en apoyo sobre una superficie sólida, de ser en una condición propicia, ¿verdad? Eso así es lo que dicen los libros, así lo expresan. Una alerta de seguridad acá, por ejemplo, no se deben de presionar las dos carótidas al mismo tiempo, ya que podemos producir una caída refleja de la presión arterial o la frecuencia del pulso y debemos evitarla. Se palpa una a la vez, ya sea la carótida izquierda o la carótida derecha, pero nunca presionarlas en forma simultáneas. Es una advertencia de seguridad que no deben de olvidar ustedes. Los puntos más comunes de presión que usamos son los temporales, que es en la cabeza, en la frente, la carótida, que es en el cuello, el pulso central, que es la apical, en el quinto espacio intercostal, línea axilar, línea clavicular media. Y luego tenemos la arteria braquial, la arteria radial, la arteria femoral, popltea y la dorsal pedis en el pie. El pulso central o apical lo puedo utilizar en niños pequeños, infantes y niños pequeños lactantes, pacientes adultos con dificultad para palparles el pulso radial, pacientes que estén tomando drogas cardíacas, como puede ser digitales.
Con pacientes que tienen arritmias, como pueden ser bradicardias, taquicardias o un déficit del pulso, un pulso suave, ¿verdad? Filiforme, muy suave, no palpable, entonces me voy al pulso central, el apical. Acá en esta fotografía del lado derecho pueden ver la enfermera auscultando el pulso apical. Y están los diferentes pulsos que les mencioné, ¿verdad? El temporal, carótido, braquial y el pulso radial. El pulso radial es el que más comúnmente se usa y es en la muñeca. Ahora veamos el otro signo vital importante que nos interesa. La la respiración, recordemos que es un acto voluntario e involuntario, es un ciclo, adentro y hacia afuera. Ese ciclo se conoce como ventilación, así lo describen los libros. Ventilación es inspiración y expiración, el ciclo. Entonces, durante la inspiración, el músculo diafragma se contrae, los pulmones se ensanchan de aire, se llenan de aire, y durante la expiración es todo lo opuesto, ¿verdad? El diafragma retorna a su normal, se relaja, la exposición del pulmón se hace más pequeño, se achica, pierde aire hacia la atmósfera y se exhala el CO2. Eso es el ciclo inspiración-expiración. Entonces, niveles altos de dióxido de carbono podrían activar durante el sueño, por ejemplo, el control central respiratorio en el cerebro para que se estimule la respiración. Eso se ve mucho, por ejemplo, en personas que tienen apneas del sueño, obstructivas del sueño, que roncan mucho, dejan de respirar y entonces se puede producir una activación del centro, del centro del cerebro, más que todo por la elevación del dióxido de carbono en la sangre, ¿verdad? Ahora, hay tres características que podemos ver en el, en la respiración. Importante. Uno es cuántas veces. Es lo que se conoce como el ritmo de la respiración. El número de veces por minuto. Es lo que más contamos, ¿verdad? Que alguien dice, de 10 a 18 es normal, arriba de 18 o 20 es taquipnea, abajo de 10 es bradipnea, ya es muy lento. Entonces, es el número. Ahora, el ritmo, el patrón de la respiración, con qué patrón va el ritmo respiratorio. Y lo otro es la profundidad de la respiración. Es una respiración superficial, una respiración profunda. Es lo que se tiene que evaluar. Profundidad, ritmo y cantidad. Lo más importante. Entonces dijimos que en el adulto de 12 a 18 es el rango normal. O sea, hay que contarlo en 30 segundos o se puede hacer también en el minuto completo. Hay diferentes términos que se ocupan en el ambiente de la salud, ¿verdad? Y tenemos disnea, que es la falta de aire al esfuerzo físico, ortopnea, que involucra dificultad respiratoria cuando alguien está acostado. También hay otras, bradipnea, menos de 10 o de 12, apnea, no respirar, taquipnea muy rápido. Hay otro que se conoce como hiperpnea, hiperventilación, ortopnea, roncus, estertores, lo que se conoce como sibilancia o wheezing en inglés, cianosis. Son términos respiratorios que ustedes van a escuchar infinidad de veces en la clínica. Entonces, ¿cómo contamos las respiraciones? Hay que hacerlo de una forma no muy consciente, que el paciente no esté como atento le están contando la respiración, porque recuerden que es un acto que puedo hacerlo yo voluntario. Hay que parecer que, por ejemplo, yo puedo simular que estoy tomándole el pulso a alguien. Vean esta fotografía que da un poquito de risa ver a este paciente cómo está viendo a la doctora o a la enfermera que le está tomando el pulso, pero realmente ella simula el pulso, pero le está viendo el movimiento del tórax. Eso se hace para que hay que guardar la mirada en el pecho del paciente, pero así en forma alterna, mientras yo estoy viendo mi puño, vea el reloj, pareciera. Entonces, para que el paciente no se vea que le están tomando la respiración y él pueda respirar voluntariamente las veces que él quiere, sino que dejarlo que sea un acto inconsciente, que él respire al normal.
Ahora, otro signo vital importante es la presión arterial. En esto lo que hacemos es la medida de la cantidad de sangre inyectada por latido, pero que se palpa a nivel de la pared de la arteria. Esa es la diferencia, arterias periféricas. Y se expresa en milímetros de mercurio el valor. Es una fracción lo que se obtiene. El valor alto es el valor sistólico y el valor bajo el valor diastólico de la presión durante un ciclo cardíaco, ¿verdad? La presión, dijimos, es una fracción. ¿Qué significa que sea fracción? Significa que tiene dos valores, ¿verdad? Por decirlo, es el numerador, el que está arriba, podría ser 130, digamos, y el valor inferior, el denominador, es la lectura diastólica, que es el de 80. Yo digo 130, 80, por decir algo. Entonces estoy diciendo, la fracción es sistólica arriba, numerador, y la diastólica abajo, denominador. Ese es el valor de la medida. La sistólica significa la presión de la sangre contra la pared de la arteria cuando el corazón está finalizando de bombear sangre. Y la lectura diastólica es la presión de la sangre contra la pared de la arteria entre latidos. Cuando el corazón se ha relajado y se está llenando nuevamente de sangre. Ese es el significado de los valores. Ahora, acá les dejo yo esta tabla para que la vean despacio después, cuando ya vean el video, mañana o el fin de semana, le dan otra revisión. Van a ver que esta la da la Asociación Americana del Corazón y habla de valores, por ejemplo, normal, elevada, que ahora se conoce como prehipertensión. Están utilizando un término que dicen prehipertensión. Entonces, ¿qué es la prehipertensión? Ahora, este rango lo han puesto como prehipertensión porque quieren ser más agresivos en las guías de la presión alta. No dejar que la hipertensión sea normal y ya elevada de un solo, o presión arterial alta, porque se escapaba de ese rango intermedio que ahora se le conoce como prehipertensión, porque mucha gente se quedaba ahí en ese limbo y no se daba tratamiento o no le ponía mucho ojo a esa zona y ya llegaban con complicaciones. Entonces, la condición ahora se trata de detectar inmediatamente, ya que son millones de personas que están padeciendo de hipertensión arterial en Estados Unidos. La prevalencia incrementa con la edad, más posibilidades de ser hipertenso. Algunos grupos étnicos podrían tener también cierto riesgo, como pueden ser los African Americans, los afroamericanos, tienen más posibilidad de tener hipertensión arterial que un caucásico o un hispano, que queda como en medio, ¿verdad? Como ahí en la parte de en medio de los dos grupos. Entonces, además de los riesgos de etnia, también tenemos riesgo de alguien que fume cigarrillo, de riesgo, alguien que tiene diabetes mellitus también, hiperlipidemia, ser hombre es riesgo, imagínense. Estatus postmenopáusico en señoras, obesidad, estrés, historia familiar de hipertensión también es otro factor de riesgo que hay que ponerle atención a los grupos de riesgo que ya les mencioné. El sonido de Korokov, ¿qué es esto? Bueno, cuando la sangre fluye a través de un ciclo cardíaco y ponemos el estetoscopio sobre la arteria, digamos, braquial que estamos queriendo escuchar, estos sonidos que se ocupan para referir valores se conocen como ruidos de Korokov. Tienen, son producidos por la vibración de la pared arterial. Tenemos fases, fase 1, 2, 3 y 4 y 5. La fase 1 es cuando el valor de la presión al que se oye el primer sonido. Ya les voy a poner un video y van a oír el sonido de Korokov. Cuando se escucha el primer sonido de golpeteo, es el sonido de Korokov, que es la fase 1, y hay que tomar nota de ese valor porque es el valor sistólico. Y luego se siguen oyendo los sonidos y cuando ya se deja de escuchar, que sería la fase 4, entrando a la fase de silencio, ya ahí se marca también ese valor y es el valor diastólico. La fase 5 es cuando se oye el último sonido, que ya es el valor diastólico. Entonces ahí tengo ya los dos valores. Recuerden que así como hay hipertensión, hay hipotensión, que es el valor bajo de la presión y puede ser causado por muchas cosas, ¿verdad? Hemorragias, valores, el sistema central nervioso con algún
anormalidad, enfermedades degenerativas de desgaste crónico. Entonces valores abajo de 90 a 60 se consideran hipotensión. Vean este video, vamos a ver juntos este video y van a ver acá que este estudiante de medicina tomando la presión a un paciente y ahí se escuchan los ruidos de Korokov. Pongan atención a los sonidos de Korokov. Hi, my name's Simon. I'm one of the final year medical students. Can I just check your name and age, please? Yeah, my name's Andrew and I'm 25. Nice to meet you, Andrew. Today I'd like to take your blood pressure, so that will entail me taking this cuff, inflating it around your arm, feeling and listening to your pulse. Does that sound okay? Yeah, that's fine. It might be a little bit uncomfortable, but it shouldn't hurt. That's all right. Are you okay for me to go ahead? Yeah. Lovely. If you just pop your arm on the table, that's lovely. Fine. And I'm just going to feel your pulse now. That completes the procedure. Thank you very much, Andrew. Thank you. To complete the procedure, I would check the blood pressure in the patient's other arm. I would then record the results in the patient's notes. Bueno, como pudieron ver en el video, el estudiante de medicina le pidió permiso, el consentimiento, hay que hacerlo de forma verbal. Obviamente el paciente está ahí frente a nosotros. El hecho de que extienda el brazo se considera un consentimiento implícito, que él ya autoriza el procedimiento, pero siempre es bueno decirle, le voy a tomar la presión arterial, ¿está usted de acuerdo? Se le pregunta su nombre nuevamente, fecha de nacimiento, y se le coloca el esfigmomanómetro en la posición que se va a medir, que es la arteria braquial, ¿verdad? Y hay un ángulo que se tiene que utilizar, que es más o menos la línea axilar media y el quinto espacio intercostal, más o menos. Si trazamos una línea en el quinto espacio intercostal y donde se cruza con la línea axilar media, lo que se conoce como el eje, que aproximadamente es la altura del atrio derecho. Entonces se considera como un eje imaginario, que más o menos a esa altura hay que colocar el esfigmomanómetro, ¿verdad? Para tener valores exactos. Por eso se coloca en esa posición. Entonces no se coloca, no se trata de mover el brazo por arriba de ese eje ni por abajo, porque si se eleva mucho sobre arriba del eje, el valor me lo puede dar un poquito bajo. Y si yo bajo el brazo por abajo de ese eje, el valor podría ser alto. Entonces se trata de guardar ese eje del brazo. ¿Qué dispositivos utilizamos para tomar la presión? Como pueden ver en las fotografías que les pongo yo ahí,
Tenemos unos que son móviles, hasta con llantitas, lo pueden dar de consultorio en consultorio, el de en medio, que es el más práctico, y el que está sujeto a la pared, ¿verdad? Que son ya fijos a la pared. Y cualquiera de los tres que se ocupen, que ustedes ven ahí, son necesarios utilizar estetoscopio para escuchar los ruidos de Korokov, ¿verdad? En los tres. También hay algunos que son digitales o electrónicos, que también las personas lo ocupan para medirse la presión en su casa, en la oficina, ¿verdad? Y llevar el control. Entonces, ¿qué errores podrían pasar que me den valores erráticos de presión arterial? El miembro está, como les dije, no está en el nivel del corazón, en el eje que les dije. La presión se libera del esfigmomanómetro muy rápido, se saca el aire muy rápido, que en vez de ir suave va, la gente deja salir el aire como que fuera una competencia. Eso es otro error. El paciente está muy nervioso, ansioso. El paciente puede ser que haya fumado 30 minutos antes de la visita, ha tomado mucho café, podría ser. El esfigmomanómetro no se colocó bien, es muy grande, muy pequeño, todo eso está muy flojo, muy apretado. Entonces, hay varias cosas que pueden eh, ir mal. Entonces, hay que hacerlo bien hecho para que el valor sea exacto, ¿verdad? También hay que ver que el esfigmomanómetro no esté defectuoso, no esté arruinado, que esté en condiciones de uso para hacerlo. Otra cosa que podemos medir también es la saturación de oxígeno, ¿verdad? Con un pulso oxímetro que me marca la saturación de oxígeno y el pulso en la persona. Los factores que pueden influir son la actividad física, circulación, que esté hipoperfundido una zona del dedo, intoxicación con monóxido de carbono, que ocupa hemoglobina. Entonces, básicamente hay varias cosas que hay que tener en consideración. Ahora, las medidas antropométricas que dijimos son altura, peso y BMI. Entonces, las medidas en circunferencia del brazo lo ocupan también algunas personas. El pliegue de cutáneo del brazo también se utilizan para el análisis del estado nutricional de individuos y poblaciones. Lo ocupan mucho, lo miden también. La estatura también se compara con el peso. Y esto hace que podamos obtener valores como el BMI, que estos nos suministran medidas que nos dan una idea si alguien está sobrepeso, obeso o obesidad mórbida. Es importante. Recordemos que el peso de una persona es importante hacerlo, especialmente en niños, ¿verdad? Ya que se interpretan como una medida que va con bastante exactitud del desarrollo, de la nutrición. La persona tiene que estar con la menor cantidad de ropa posible, mínimo de ropa. En hombres sería como pantalones cortos. En mujeres podría ser algún tipo de vestido ligero para las mujeres. Hay que retirarse los zapatos. Como lo ven en la foto, ella se ha quitado los zapatos, la señora. Eh, en la estatura ven que está parada en posición recta. ¿Ya? El peso se interpreta también en niños, es muy importante el peso, igual que en los adultos. Entonces hay que hacerlo eh, lo más exacto posible, obtener el peso lo más exacto posible de la persona y también en la estatura, ¿verdad? Mediante el uso de un metro o una regla, si no hubiese metro. Hay unas reglas que se pueden utilizar que se colocan sobre las paredes, pueden ser reglas así de papel o lo que sea. La cosa es que no se deje de tomar el peso y la talla, especialmente en la primera visita de un paciente a la clínica. En los niños se hace más frecuente. Ahí están las fórmulas también de conversión de kilos a libras y de libras a kilos. Recordemos que un kilo es igual a 2.2 libras y ahí se puede hacer el cálculo de kilo a libra, de libra a kilo, en forma manual. Ahora, el BMI es otra cosa que se ocupa mucho y eso nos ayuda a ubicar a personas en sobrepeso o obesidad. Aquí se utiliza el peso y la talla de la persona. Hay una fórmula que ahí se las pongo, que es el peso dividido entre la estatura al cuadrado y nos dan unos valores. Entonces esos valores nos sirven para catalogar. El valor está entre 18.5 y 25.
el peso ideal de la persona. Arriba de 25 hasta 29.9, sobrepeso. Y arriba de 30 es obeso. Muchas personas que están en sobrepeso a veces no se ven. Uno las ve y dice, "Ah, hombre, esta persona se ve bien, no está sobrepeso". Pero según el BMI, está sobrepeso. Sobrepeso no significa que también uno se va a ver así bien como obeso. O sea, no es cuando a alguien le dicen sobrepeso, no es que alguien se vea con la ropa bien floja, con mucha tejido adiposo bien visible. Es una persona que puede ser que se ha pasado unas libras, pues 5 o 6 libras. Ya el BMI lo tira al rango de sobrepeso y uno dice, no, este no está sobrepeso. Pero según el cálculo del BMI está sobrepeso. Entonces, recuérdense que hay rangos de lo ideal, sobrepeso y lo obeso. Ahora, hay otras cosas que también es importante recordarlas. Por ejemplo, son problemas de salud relacionados a obesidad. Ahora se está usando mucho el BMI y la talla de la cintura. Ya si hacemos estas dos combinaciones, por ejemplo, en el hombre se dice que tiene más de 40 de cintura y en la mujer más de 35 y su BMI anda entre 25 a 34, ya le asocian unas enfermedades relacionadas a problemas de peso. Ahí vean la lista ahí enfrente de ustedes. Está, por ejemplo, la diabetes, la dislipidemia, la presión arterial alta, enfermedades del corazón, enfermedades del hígado, riesgo de cáncer, porque ahora ya están asociando peso más el, el valor de la cintura. O sea, vean ahí este señor que está en la foto acá que les puse yo. Es un señor que ya le está marcando la cintura 56. Entonces tiene 56 más, no sabemos el BMI que tiene este señor, pero digamos que ande de 29 o 30, 31. Ya él cae en la categoría de riesgo de problemas de salud relacionados con la obesidad. Entonces ya son dos cosas que ahora se le está dando mucho énfasis a eso. Y ya, por ejemplo, la educación en salud, cuando alguien hace una visita, hay que pensarla que la educación del paciente no solamente tiene que ir a los signos vitales, sino que también a su peso y talla, para proveerle un poco de asistencia y que él pueda trabajar en su casa en esas cosas de dieta, ejercicio, tomarse la medicina, cuidar los valores de sus signos vitales, todo eso es importante. Ahora en los niños, veamos qué nos interesa en el niño. Por ejemplo, la circunferencia de la cabeza se puede medir con una cinta métrica, ¿verdad? Ya una vez hizo el peso del niño y la medida de tamaño, de talla, ya se puede ir a medirse la cabeza. Una cinta que se coloca en forma horizontal alrededor de la cabeza al nivel más o menos por arriba de las cejas y de las orejas y la prominencia occipital. Entonces, eso se relaciona al tamaño del cerebro, ¿verdad? Así que recordemos también que el tamaño del cerebro no necesariamente tiene relación con la inteligencia de que va a tener ese niño. Básicamente es el tamaño del cerebro a esa edad, porque puede ver que no se esté creciendo lo necesario, entonces ya se cataloga como una microcefalia o una macrocefalia, que la cabeza ha crecido mucho, pero no necesariamente que el cerebro creció, sino que probablemente acumulación de líquido cefalorraquídeo en los ventrículos del cerebro, entonces eso lo aumenta de tamaño y que la cabecita del niño no está todavía fusionada, entonces se dilata bastante y aumenta la presión intracraniana. Luego la circunferencia del tórax también se logra medir en una forma horizontal a la línea de las tetillas, más o menos que es el quinto espacio intercostal. Hasta los 6 meses, veamos acá, la circunferencia de la cabeza, 32 a 38 centímetros en el recién nacido. A los 6 meses 42 y a los 12 meses 44, 47. Esos son los que se considera normal, ¿verdad? Ahora, en la circunferencia del pecho, eh, digamos que los niños mayores de 12 meses de edad tienen una circunferencia mayor que la del tórax. Eso sería de forma normal. Esto evidencia un deficiente crecimiento del tórax. Entonces, el promedio del tórax es de 30 a 36 centímetros
Y en general dice acá, igual a más o menos 2 a 3 centímetros menos que la circunferencia. Esos son ya datos que se han obtenido midiendo cientos de niños, miles de niños. Y ya se ha visto eso, ¿verdad? Hasta los 6 meses de edad, la circunferencia de la cabeza casi siempre es mayor que la del tórax. Eso es algo normal en ese rango de edad de niños pequeñitos. Bueno, ¿tiene alguna pregunta de lo que es los signos vitales? Ya entraríamos ya a la recta final. Yo sé que hemos ido avanzando bastante con material. Ok, ¿cómo no? ¿Alguna pregunta o algo de inquietud? Creo que está muy bien.